muraho, amakuru ni meza, ndumva nishimye kuba ndi kumwe namwe. Tujya kuririmba indirimbo yitwa We wish you a Merry Christmas. Kandi nitwa neza Patience igira, katubanze dusenge mbere yuko turirimba. Mana yacu turagushimiye ko waturinze, tugiye kukuririmbira, tugiye kuguhimbaza mu izina rya Yesu. Uturinde, wirukane Satani imigambi ye mibi mu izina rya Yesu. Wirukane abadayimoni imigambi yabo mibi mu izina rya Yesu. Toka Satani mu izina rya Yesu. Uturinde tubashe kubikora neza, nta kintu kibi kituvangiyemo, bitubyice mu izina rya Yesu. Tubashe kubikora neza mu izina rya Yesu. Amen. Ngaho rero nimureke dutangire. Tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza, n'umwaka mushya. Tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza, n'umwaka mushya.
tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza n'umwaka mushya. Tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza n'umwaka mushya. Tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza n'umwaka mushya. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza n'umwaka mushya. Tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza, tubifurije Noheli nziza n'umwaka mushya. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Baruri kukaririmba itanze ndakujoyininga biragutya. Hey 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 yeee, kandi wifuje rero kugatura abantu bagukunda. Nanjye numvisha ari keza mpitanze tanze kugufasha, umvaga ari byiza. Okay, ngaho tugende tujye gutegura ibindi, sibyo? Tubasezereho. Mwakoze, kabashimishe. Happy New Year. Bye bye. Nta no kubifuriza utari kuririmba. Umwaka mushya muhire na Noheli nziza, sibyo? Cyangwa ntabwo ubizi? Nakubizi. Kuri Noheli se ntabwo wibuka yuko haba ari umunsi mukuru. Haba ari umunsi mukuru. Ni umwaka mushya tugiye kuwinjiramo. Ubu turi muri 2000 na kangahe? 2025. Sinumva ko wari ubizi. Noheli izaba kuri 25 z'uku kwezi. Ejo bundi, sibyo? Ubwo n'ubunane buzaba nyine buba ku itariki ya mbere umwaka mushya nibwo batangiye. Tuzaba twinjiye muri 2020 na kangahe? Na gatandatu. Ubu turi muri 2020 na kangahe? Ubwo tuzaba twinjiye mu mwaka wa kangahe? Wa gatandatu. 2020 na gatandatu. Ubu bisubiremo. Tuzaba tuvuye mu mwaka? Tuvuye mu mwaka? Birakunaniye kandi maze kubikubwira. Tuzaba tuvuye mu mwaka wa 2025 tugiye mu mwaka wa 2020 na gatandatu. Insubiriro bimbwira. Tuzaba mu mwaka wa 2025. Yego. Tujya mu mwaka wa 2026. Very good. Wow. Yes, wow. Uzi ko ubifata?
urakoze pe urabifashe. Ubu ngubu tuzaba twinjiye mu mwaka wa kangahe? Wa gatandatu. Wa gatanu. Ibyo wabikuye he? Wa gatandatu, wa gatanu, wa bibiri? Wa 2026. Niwo tuzaba tugiyemo. Tuvuye mu mwaka wa kangahe? Wa gatanu. Mu mwaka wa 2025. Tugiye mu mwaka wa kangahe? Wa 2026. Byari bigucanze kandi ari mbikubwiye ngo mu mwaka ngo wa gatandatu ngo wa gatanu. Bye bye, mwakoze. Muzagire noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Ego muzalayikinge, mukore na sabu. Muzatwandikire muri komenti. Yego muzaduhe n'agasabu. Mudufolowinge kuri TikTok. Bazaduhe n'agatima. N'agatima. Agatima ko kuri TikTok. Noneho kuri YouTube kaba kameze gutya. Agapfunsi kameze gutya. Bye. Imana ibarinde. Tuzahurire muri 2020. Muri komenti. Tuzanahurire no muri 2026 we peti.